Hello everyone, Joto lam so wote wisa hanyo hai video kodalo ngai tinin video ngai belon special ama osono khulungna bagai thang tongo ngai tini puja ni second day tongkha ngai second day ono bisibak borok bango mutai rok bodlayo bus rok boklayo ngai chungmo thana bagan ready tongo ngai ko buibo thalai tongo tom tom khalai pa kami ni hoite chini kami ni hoite bazar jora ngai o video no nugui manai chini kami rok bahai ke mutai palalai osa mutai no fungo nongo chini kami rok to ngai yang chini bag rok bus bokna bagai joton ready jak prasad rok mutai prasad rok yang punbo masa ringjak punbo tontonikha khawia konai mutai rok rui tukuria konai jotono khai mala rok kanijak hingkai tabuk thana bagui nongkhorka osawa mutai bus rok rina mutai bo khulumna tei punbo boli tongo hingkai nukulok saptong nang phunukana tama video iko yang tonga nukulok sabo hai hindi hai bor thang tong sari mataya hingkai mutai khulumnanya bagai thang tongo tukui musui tabuk lam lai nyai hingkai nokhaw kisa clouding jak kosom rere wati wayang kisa nai tam paina nang tin sare naigina thangoi tam paina nang masuk thang tong man tabuk sido nang thain samakai agoi mini fan hingkai fan ma mano naigena fan ma hingkai gan silai amse torthamon silai baina fu I am a chapri chapri nang ko sikai de chapri na sem sechu da kon garo thangai malayana ne video khai jamana हमते खरो मोय okay हे खाइ थाने आं खाइ पुरु खाइ काम का मोय लाम दे करा खाइ tongode rongona kampe आते आरो सिने टाकटा खाइ चले पुरु खाइ जां साबु mono bhai ke se khaini sakla खलंगाना le ora tak kenai rakona kai sok bai kai sini puntan mani eba busina matai khanyan jagawa among kai tulasi gorpano te kaisa bazarota main bazaro ya oro teksa boro company oro phaikata ta khatam khanyasa ta khatam khanya kai tabuk achuklai tongo matai rok bus rok boklai dikha kai bus rok bogui ekhonai pun rok tanai ekhonai thanai ta kai tabuk oro srapsa nasingnai surung ekho bus boknate puntan nabo hingkai amono oro asungna jaga rijak tongo hingkai ang oro lama kinaro achukna kota yang amao sono jotono khulumlaikha pal baksa kai hingkai ang mo khulumui tongo hingkai yang prosar kwangma bokjak nugui mankhana tabuk hingkai jotono jani ja pun rok nai pheleka ta hingkai boli start wngsanai pun tanani chengna thangui tongo hingkai jotono janja pun rok mui tubai khata hingkai youtube o puntan ma rok khai phunukda man manya saimia tobo ang kisa record khaina rok phungan chai jongnai jodin delete phanung thamano ang sakang kaisa tok ratharmani video ri delete jong thaka hingkai puntan mani bumtei bongno saimia youtube ni guideline ni mote hingkai tobo ang puntan ma phunukano hingkai jara naimani rok naiji jara naimia hingkai kisa tia o khaimano mukumsi mano pun boli ri pai jeng yang iko bag bisingo dai toni phaikya hingkai thaya sakang te waisang mung tai khulumui thangsinai prasad mana tongko hera yes prasad mamai khanai cha
2,000 years later. Debbarma para. Tulasik hati sokpaika orang kai belai nya borok kebang mangja jata hapan makaya jai yapri haupan kelaya yakmo yakmo se yapri kelaisu amske borok bangka omotang kisatia borok kisa kom siman oja kai baksa site aske bangka yakung se ituna kari karo tonong phone kari video se shoot khaimia kam seke borok bangka hima kokse kawar khata bang kisa misa narang phone gan hini shoot khai kai mobile karui pa leleng khana Balen sadung tungkha borok bangma marungja ko tulasi korok engkai han baganya iko cameraman no simi phunuk tabono tulasi ko nidu puja bahai engkai han bagi tagno ko thangsinai sama mani bin sasuk pai tuangi ke tabung kai mo tulasi ko ni motor stand ka mo khai bike tama jaga bike parking jaga wo khai mon ni pani kaisa nang tongka chalo Okay. Kamu? 괜찮은 시시네. 나만 한 영리는. Cái đó theo sekarang mana pai tuang senai bin bagai sama mana chow mein order đi kha cái tao bỏ đó menu rok nai chong ó cái nào xin đâu kha nasi cái tuang thang senai cha cái chow mein pai cuma tak chow mein chalai senai yeah chicken chow mein yang ngong kai pohan kerak lai tongo je tanai tu mane amono no piece khai tongo ta karagai kai je songnai song tongo amde hecha process soli tong ready khale tongo ta yang oke prasad ready khanya yang tabuk prasad sapik jaga mo ga amono sapik ge jotono no bag nai hati hecha nar kra rana tongkho he subscribe pin sala hinla Hindi, nung mo hindi. Subscribe hindi. Hindi, hai. Hin maya haja. Taha kok si saliya. Nung hinla? Oh. Nggak tenor dah video nanya hati sibule. Video nanya nyin bad deh nih. Hah? I hindi, guys punung nai. Suku-suku pan kaje. Iko bose hino. Nung mo hindi. Hindi hinya video nanya boha kok salia bolai jabo punna sana musung thare punna sana musung engo thanane do thananya engo bo ngebor pun saya da doror musare musare Musare. Ikaw ano, doon na masaka po masaw. Musare. Musare. 이거 가가. 아. 이거 좀 봐줘 이거. 네? 누가? 예, 아버 롬틀랑네, 사, 저는 마버리. 예, 만사 롬네, 롬틀랑네, 롬네, 롬.